Para poder reparar esta secadora vamos a mirar cuál es el problema. Está roto este plástico donde corre el tambor internamente. Entonces primero hay que quitar estos dos tornillos. Ahora con mucho cuidado jalamos la tapadera. Ahí está. Vamos a ver una pequeña falla que cometieron las personas al quererla reparar. Quisieron sujetar el plástico con este tornillo. Pues vamos a quitar los dos tornillos estos que sujetan la puerta. Ahora sí, pues la puerta ya se cae sola porque está mal puesta. Una cosa, hay que tener cuidado con el switch de la puerta. Está en el lado izquierdo, de este lado. Allí en la parte de abajo está el switch. Así es que no hay que jalar la puerta de golpe. Hay que tener un poco de cuidado y desconectar primero de acá. Vean, algo muy extraño. La parte esta, yo pensé que estaba usada y es nueva. 100% nueva. Entonces no sé si no la pudieron poner o más bien no es la parte. No es la parte. Este tipo de secadoras llevan otra parte un poco más delgadita de aquí. Debe de entrar aquí. Este es para otro tipo de secadora más nueva. Entonces vamos a compararlas con la parte original que debe de llevar esta. Aquí las tenemos. Entonces las personas que quisieron hacer esta reparación compraron la parte equivocada. Esta parte no es para esta secadora. Es para una marca General Electric también, pero otro modelo un poco más moderno. Ya las conozco muy bien estas piezas. Ahora la parte que debe de llevar es esta. Vean el grosor que tiene aquí. Pues es mucha la diferencia. Nada que ver. Entonces esta solamente va metida aquí. Y debe de entrar precisamente en esta parte de aquí. Ahora pues vamos a acomodarla, vamos a limpiar un poco para poderla meter la parte, el reemplazo. Aparte, afortunadamente esta pieza nos va a servir porque nosotros no tenemos los plastiquitos estos. Entonces vamos a agarrar los plastiquitos y solamente los vamos a poner aquí. Estos. Realmente le podemos poner otra cosa, pero pues yo voy a usar esto ya que lo tengo aquí. No lo pienso desaprovechar. Vamos a proceder a instalar la parte que lleva original. Solamente así, vean. Primero la tenemos que meter aquí. Vamos a ver. Un poquito jalamos esto hacia afuera. Ahí está. Este cable lo vamos a tener que meter por aquí. Ok, y aquí lleva un tornillo, entonces lo vamos a poner. A ver, vamos a ver. Vean, vamos a hacer una cosa, voy a eliminar el cable del foco, ya que la parte que tenemos aquí el reemplazo no tiene el agujero y no la quiero agujerar, ¿ok? Así es que el foco no importa que lo eliminemos, aparte que no lo trae y no pasa nada. Solamente desconectenlo de aquí. Y ahí está, ya no va a tener foco. No pasa absolutamente nada, ¿ok? Entonces ahora sí vamos a poner la pieza. Vean cómo ven a echar de este lado derecho. Si es necesario jalamos un poco para que entre bien. ¿Está? Aquí en la parte de arriba es muy importante también que nos fijemos porque en la parte de arriba debe de enganchar aquí en la lámina un poco, ¿ok? Como ya está un poco chueco porque la quisieron meter mal, pues vamos a batallar un poco. De este lado también lo vamos a meter igual. Ahí está. Ahora sí tenemos que empujar hasta adentro hasta que se escuche que truena, que cierra pues. Ok. No hay manera para que entre chueco porque solamente es el caminito interno el que trae ahí. Ahí está ya. Vean, ahí quedó. Ahí está. Este era todo el trabajo que tenía que haber hecho. De esta manera ya tenemos la secadora lista. Vamos a armarla pues. Solamente ponemos la puerta. Nos aseguramos de que haya quedado todo bien. Muy importante que lleve los plastiquitos porque si no, pues esto se va a romper inmediatamente casi. Entonces, vamos a ver que no haya quedado chueca. Parece que está un poquito ladeada para este lado. Vamos a ver qué pasó. Así se mira que está chueca. ¿Por qué? Porque el foco está un poquito más, la fabricación del agujero está un poco más hacia la derecha. Pero ahí quedó perfecto. Entonces, vamos a enderezar un poquito aquí la lámina y volvemos a poner todo esto en su lugar.
Primero conectamos el seguro de la puerta, acuérdense. Excelente. Ahora solamente ponemos los dos tornillos que lleva aquí, uno en cada esquina, y ponemos la tapadera, con mucho cuidado de que entren ahí las esquinitas que trae atrás la tapadera, y se acaba el trabajo. Terminamos. Solamente pongan los dos tornillos que quitamos y se acabó.